Hello, good morning. Ang background ko po, ito po ay pandan leaves na tinanim ko. Hello guys, good morning. Have a blessed alugbati. Ay, good morning. Have a blessed Monday sa atong tanan, mga gwapa ug gwapo, amiga, amigos. Alugbati. Pandan. Pandan leaf.